Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Bersyukur kito kepada Allah. Basalawatlah kito kepada Nabi. Allah Ta'ala kayo sumbuah. Allah bana nan manggarakkan. Salawat kito kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala kayo sungguah kini mampatamukan kito baliak dengan grup Saluang Rabab Pitunang. Kini ko kami sangajo manghibur dunsanak, yaitu dengan lagu Kapompong. Nan ka basaluang kini ko adalah Zulfahri Caniago, nan ka badendang adalah EN Malayu. Sedangkan nan ka bagandang adalah uda kito Mius. Kok saketek bari bacacah, kok banyak dibari baumpuak. Jan lamo-lamo di aia dunsanak, marilah kito mulai sajo lagu yang akan dipersembahkan oleh grup Saluang Rabab Pitunang. Juo dunsanak, kalau ado nan ka baralek, sunat rasul atau mangadokan pesta lainnyo, bisa dihubungi di nomor HP admin grup Saluang Rabab Pitunang, yaitu 0813 74 16 2555. Itu nomor adminnyo, yo dunsanak. Marilah samo kito dangakan. Iyolah. Thank you.